Уӕ изӕр хорз Иры дзыллӕ ӕмӕ уӕ Уастырджийы бонты хорзӕх уӕд! Ралӕууыд не ппӕт дӕр зӕрдиагӕй кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы стыр бӕрӕгбон. Къуырийы дӕргъы адӕм курдзысты Хуыцауӕй ӕмӕ Уастырджийӕ царды тых, рӕстмӕ сыл чи ахада, уыцы хорзӕхтӕ. Нӕ рагфыдӕлты дугӕй нырмӕ ацы бӕрӕгбонӕн уӕлдай нысаниуӕг ис ирон адӕмы царды. Фӕззӕджы бӕркӕдтӕ хор ӕмӕ фосы хуыздӕртӕй скувынц уӕларвон зӕдмӕ, цӕмӕй сыл йӕ арм дара, фыдбылызӕй сӕ хиза. Адӕм лӕгты дзуарыл бафӕдзӕхсынц сӕ кӕстӕрты. Нӕй ахӕм ирон хӕдзар ӕмӕ йӕ къонайы номӕй йе ртӕртӕдзыхоны чи не скува. Уӕлдай нӕу, Ирыстоны ис ӕви дард ран, ӕргомзӕдӕй зӕххы къорийы кӕцыфӕнды кӕронӕй дӕр Ирон адӕймаг ӕргомӕй куры. Хӕдзары фсинтӕ Нарты Сатанатӕ басгуыхынц, сӕ фӕрны къухтӕй цы чъиритӕ ракӕнынц, уыдон барст ӕмӕ ӕхцон вӕййынц сыгъдӕг тыхӕн. Ӕмӕ кӕд бӕрӕгбон фӕззӕгӕн йӕ арфдӕр рӕстӕг райдайы, уӕддӕр адӕймагыл цыма уалдзӕг скӕны, уыйау ыл базайы цин ӕмӕ амонды базыртӕ. Арфӕтӕ фӕхъуысынц сыхӕй-сыхмӕ. Алы райсом хурыскастыл ӕз кӕнын мӕ зард. Цард адджын у, цард рӕсугъд у, Мою кӕнын кард. Райсом раджы фесуанг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Райсом раджы фесуанг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Афӕлгӕс нӕ уарзон хӕхтыл, хъӕлдзӕг арф кӕмттыл. Базар, базар, фосы дзугтыл, урс ӕхсӕрдзӕнтыл. Райсом раджы фестӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Райсом раджы фестӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сисын дӕ зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Даргъ фӕтӕнты хур йӕ тынтӕ фин куыд нывӕнды. Усгур фыййау уарзон чызджы фенынмӕ бӕллы. Райсом раджы феслӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕн, сис дӕ зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Царды цины, цард нӕргӕйӕ, хӕхты быдырты. Хурӕнгас сусӕг сӕумӕйӕ фен дӕ хъуыдӕгты. Райсом раджы феслӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕсис дӕ зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Райсом раджы феслӕнг рогӕй банкъард царды уарзт. Зивӕг ма кӕсис дӕ зарӕг, фендзӕн хуры скаст. Бӕрӕгбонӕн ис хи фӕтк ӕмӕ бӕлвырд ӕгъдау. Ирон царды уӕлдай бынат кӕй ахсы, уымӕ гӕсгӕ рагӕй дӕр нӕ фӕцудгӕ сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр, дам, хицӕн ӕгъдау ис, фӕлӕ йӕ бындуры цы бӕрӕгбонӕн ис, уый хъуамӕ ма цуда. Ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъӕн ис уый, ӕмӕ кувӕн бонты зӕрдӕйӕ, зондӕй ӕмӕ буарӕй дӕр хъӕуы сыгъдӕг уӕвын. Ӕргом дзуарӕй бамбӕхсӕн ницы ис, уымӕ гӕсгӕ дӕ куывд дӕр хъуамӕ ӕргом ӕмӕ зӕрдиаг уа. Мах стӕм сыгъдӕг къуырийӕн йӕ райдиан, ӕмӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй уӕлдай хатт адӕммӕ фӕсидӕм раст фӕтк ӕмӕ ӕгъдауыл хӕст уӕвынмӕ. Нӕ уазӕг у ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Уататы Зелим. Зелимы гас нӕм цу ӕмӕ айс махӕй дӕр бӕрӕгбон арфӕтӕ. Бузныг. Ӕмӕ мӕ фыццаг фарст, Зелим, дӕхӕдӕг цы курдзынӕ ацы бонты уӕларвон тыхтӕй? Стыр бузныг уын абоны хорзӕх уӕд. Абон адӕм ӕрмӕст Ирыстоны адӕм нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы адӕм сты тынг тыхст, тынг тыхст бынаты. Мӕ ацы бонты лӕгты дзуарӕй курдзыстӕм, Уастырджийӕ курдзыстӕм, цӕмӕй ацы хабӕрттӕ бауромой ӕмӕ адӕм сӕ бӕрӕгбӕттӕ кӕной куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд та мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ дӕ хӕдзары бинонтыл дӕ дуар куы рбахгӕнай, мӕ иууылдӕр иумӕ куы уат, мӕ бӕрӕгбон куы кӕнай, уӕд уымӕн аргъ нӕй. Абон уыцы хабар, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цӕуы. Бирӕ хӕдзары бинонтӕ чи сты, уыдон хӕсты быдыры сты. Бирӕ хӕдзары бинонтӕй бирӕтӕ нал и. Мах уыдоны хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ кӕй бадӕм ӕмӕ кӕй ныхӕстӕ кӕнӕм, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах кӕнӕм уыдоны руаджы. Ӕмӕ уыдон хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм, мӕнӕ Хуыцау хъарутӕ раттӕд, уыдон макуы ферох кӕнӕм, уый тыххӕй. Ер бӕрӕгбон та хъуамӕ мах кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Куыд ӕй федтон, афтӕ бӕрӕгбон арахъхъы лӕвӕрд никуы уыди. Ӕмӕ-иу куыд ӕмбӕлы, афтӕ куывтытӕ дӕр истой. Мачи ахъуыды кӕнӕд, никуы ницы и, зӕгъгӕ. Абон ма кӕсут, цы нӕ цӕуы, ахӕм нӕй. Мӕ ницӕуылуал ууӕндӕм, ӕмӕ мах тынг лӕмбынӕг ныхъхъуыды кӕнӕм, кӕм фӕрӕдыдыстӕм, мӕ ахӕм уавӕрмӕ цӕмӕн ӕрцыдыстӕм, ӕз хӕстӕй дӕр зӕгъын. Мах бирӕ хабӕрттыл нӕ цӕст ӕхгӕдтам. Чи зоны ӕмӕ уыйас махмӕ нӕ хаудта, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмдӕрты нӕм цыдӕртӕ хаудта ӕмӕ сӕ нӕ кодтам афоныл. Ӕмӕ уыдон мах хъуамӕ абон сраст кӕнӕм. Ӕмӕ дзы мах кӕстӕртӕ бирӕтӕ бахаудтой. Ӕмӕ гӕнӕн нӕй, фӕразын хъӕуы, фӕлӕ бӕрӕгбон та уӕддӕр хъуамӕ кӕнӕм. Ме мкувӕм. Бӕрӕгбон чи у, ацы бӕрӕгбӕттӕ, уыдон ма ӕртӕккӕ никӕмӕйуал хъусын, Уастырджи бонтӕ, уӕд-иу ай фӕстӕ-иу райдыдтой бинонтӕ хӕссын ацы бӕрӕгбоны фӕстӕ. Хортӕ-иу ӕрӕмбырд кодтой, цыдӕриддӕр куыстытӕ уыдысты, уыдон-иу фесты. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбоны фӕстӕ чындзӕхсӕвтӕ кодтой. Чындзӕхсӕвтӕ кодтой, минӕвӕрттӕ ӕрвыстой, ӕмӕ-иу уыйас уыдысты ӕмӕ ййафгӕ дӕр нӕ кодтой. Йӕ бон мах уыдонӕй дӕр стӕм къуылымпы. Ӕмӕ хъуамӕ ууыл дӕр тынг лӕмбынӕг ныхъхъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ уыдон дӕр хъуамӕ айразмӕ уын ӕнӕгӕды куы зӕгъон, уӕд загътон ныхас хицӕуттӕн, скӕнут ма хъӕуты цас и кӕстӕртӕ, ӕмӕ дзы цас кӕмӕн нӕй бинонтӕ, ӕмӕ мойгонд дӕр чи нӕй, уыдон. Ӕмӕ дзы чи кусы ӕмӕ чи нӕ кусы, уыдон дӕр. Ӕмӕ ахӕм гӕххӕтт дӕр бахастой ӕмӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс, ахӕмӕй дзы ницы и. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уымӕ дӕр раздӕхын хъӕуы ӕмӕ ацы бӕрӕгбӕтты дзурой хъуамӕ ууыл, мӕнӕ бирӕ бинонтӕ кӕмӕн уыди, бирӕ бинонтӕ чи уыдысты, сӕ къухы цытӕ бафтыди, уыдон хъуамӕ скъолатетты райдайой дзурын. Зелим, ацы къуыри цы ӕмбӕлы ӕмӕ цы нӕ ӕмбӕлы кӕнын? Рлӕуу-ма кӕнӕм адӕмы зӕрдӕты цы. Ацы къуыри хылгӕнӕн дӕр нӕй, хъӕрӕй дзурӕн дӕр нӕй. Мӕнӕ нӕ дзурӕны фыддӕр хӕрӕн нӕй, карчы фыддӕр нӕй. Мӕнӕ уыцы цӕмӕй саразынц, къалбас зӕгъонӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдонмӕ дӕр хӕстӕг цӕуӕн нӕй. Уыцы хабӕрттӕ чи сты, уыдон иууылдӕр хъуамӕ дард ӕвӕрд уой. Ӕрмӕст ацы къуыри нӕ, фӕлӕ сӕ уыдон къуыри размӕ хъуамӕ иу хӕдзар дӕр ма уыдаиккой ӕмӕ сӕ иу дӕр хӕргӕ дӕр хъуамӕ ма кӕна. Йӕ ацы къуыримӕ хъуамӕ ӕрбахизай сыгъдӕгӕй. Стӕй ма ӕз куыд Куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй къуырисӕр-иу бинонтӕ скодтой сӕ хӕдзары, куыд ӕмбӕлы, афтӕ стод-иу дыццӕгӕй дарддӕр райдыдтой сыхӕй сыхмӕ цӕуын. Ерма кӕс, бинонтӕ зӕгъгӕ, уый къуырисӕр ӕз-иу гыццылӕй дис кодтон. Хуыцаубоны гал ӕргӕвдӕн. Мӕ-иу гал ӕргӕвстой. Мӕ-иу бадтысты куыд сыхы дӕр. Стӕй кӕдӕй цыппар-фондзӕй адихтӕ кодтой, иу адихтӕ кодтой. Мӕ та-иу къуырисӕры фыстӕ ӕргӕвстой. Мӕ дис кодта, уыдонмӕ фысты цӕм ӕргӕвдынц. Ай дзидза куы нӕ дуне гал ӕргӕвстам, уӕд ма дзы фыста цӕмӕ хъӕуы. Уый та нымад цӕуы лӕгты хсӕвыл. Уастырджи хсӕв, Уастырджи уӕд ӕрцыди. Ӕмӕ уӕд кусӕрттӕ кодтой, ме Уастырджимӕ куывтой, ме лӕгты фӕдзӕхстой. Уый хуыйны дыццӕг ӕхсӕв, изӕры лӕгты хсӕв. Ӕмӕ афтӕ йе рабон мӕн ӕртӕккӕ кӕм бады, мӕн ӕртӕккӕ бадӕм, ай уый у йе лӕгты хсӕв. Ӕмӕ уый тыххӕй кодтой кусӕрттӕ, цӕг, фыс. Афтӕ уыди уыцы хабар. Лада, ӕрмӕджыты дӕр ма нӕм имӕ уыдонмӕ дӕр бавналӕм. Зелим, дӕхӕдӕг сдзырдтай галӕргӕвдыны кой скодтай, ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ та уыдис Зынцъары, Уӕлладжыры комы. Уыцы ран хӕхтӕ хонынц Ирыстоны зӕдбадӕнтӕ, ӕмӕ нӕ бафӕндыд бӕрӕгбон райдиан ацы чысыл хъӕуы куыд фӕкӕнынц, уый фенын ӕмӕ нӕ ме сымахӕн дӕр бӕлвырд хӕдзары дӕнцӕгыл равдисын. Табуафси, бакӕсут нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгмӕ. Ой, Уастырджимӕ бакувӕм. Нӕ фыдӕлты зӕронд Уастырджи уӕдӕ Сау хохы бӕрзондтӕ бадӕн быдыр дӕ фӕлгӕсӕн бынаты де уазӕг бакӕ. Бирӕ хорздзинӕдтӕ дӕмимӕ хорз хорздзинӕдтӕй мӕнӕ Черчесты бынат ӕмӕ бынаты бинонтӕ хайджын куыд уой цард фӕракӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймаг зӕххыл кӕдӕй цӕры, уӕдӕй кувы лӕгты дзуармӕ. Нӕ фыдӕлтӕ уыдысты ӕфсӕддон, хӕстон адӕм, ӕмӕ уый гӕнӕн нӕй, цӕмӕй нӕлгоймӕгтӕн ахӕм фӕтӕг, фӕндагамонӕг, уардуаг ма уыдаид, уый. Уӕдӕ йын сӕрмагонд бӕрӕгбон дӕр куыд нӕ ис. Ноябры къуырийы дӕргъы сӕ иумӕйаг куывдты ӕмӕ хицӕн хӕдзӕртты фӕарынц дзуары ном. Мӕйы ӕртыккаг хуыцаубоны йыл райдайынц цин кӕнын, галтӕ чи фӕкусарт кӕны, уыдон. Уӕлладжыраг Черчесты Русланы фӕрныгы ӕмӕ кӕрдзындӕттон хӕдзары дӕр афӕдзы дӕргъы лӕгты дзуары номыл нывондаг хастой. Нывонд куы уа, уый сыгъдӕгдӕр у. Мӕ дӕ куывдтӕ дӕр Хуыцаумӕ хъуысдзысты. Ныр та ӕртӕ фӕрсы балхӕнынц. Асӕттӕй дыууӕ дихы йӕ ныккӕн. Саск фӕрскӕй кувгӕ дӕр никуы ничи кодта. Ӕртӕ кӕрдзыныл къусӕрӕй никуы ӕвӕрдтой. Ныртӕккӕ та сын уӕлдай нал у. Хъӕуы цӕрӕгӕн йӕ куыстытӕ никуы фӕвӕййынц, фӕлӕ фӕззӕджы кӕрон сӕ фыдӕбон бӕлвырд фӕкъаддӕр вӕййы, ӕмӕ сын фадат фегуыры сӕ зӕд, сӕ дуаджы ном ссарынӕн, сӕ афӕдзы фӕллойӕ куывдты бадынӕн. Алчи йӕхи кӕрты кӕны кусарт, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ ӕнӕфӕкӕсгӕ нӕ вӕййынц. Ӕрбамбырд вӕййынц ӕмӕ кӕс лӕппутӕ, бинонтӕ, хиуӕттӕ, фӕзӕгъӕм сын мӕ кӕй куыд февдӕла, афтӕ ӕрбауайынц мӕ фӕкӕсынц, сод кусарт акӕнынмӕ цӕй цас хъӕуы. Фыдӕлтӕй куыд баззад, афтӕмӕй хуыцаубон галыргӕвдӕн бон у. Къуырисӕр изӕрӕй та акӕнынц фыскусӕрттӕ ӕмӕ фӕцӕуынц кувӕндонмӕ. Лӕгты дзуарӕхсӕв бинонтӕ хъуамӕ хӕдзары уой, скувой, сӕхи дзуарыл бафӕдзӕхсой. Дыццӕджы та сихормӕ ввахс райдайынц кӕрӕдзийы хонын ӕмӕ кӕрӕдзимӕ цӕуын. Сыхмӕ куы фӕдзурӕм, хиуӕттӕм куы фӕдзурӕм, уӕд та дарддӕр цы ртӕ фӕрсчы вӕййы рахиз фарс, уыдонӕй ӕнӕхъӕнӕй фынгыл ӕрывӕрӕм хистӕрты фынджы хайы. Ӕртӕ физонӕджы хсӕнбал физонджытӕ, уыдон ӕртӕ физонӕгы вӕййынц. Русланы дадзинты ирон туг цӕуы. Ирыстоны йӕ зонынц стыр патриот ӕмӕ фӕткзонаг хистӕрӕй. Йе гъдӕуттӕ афтӕ уарзы ӕмӕ сӕ ӕдӕрсгӕйӕ уӕлмонцимӕ йӕ кӕстӕртӕн дӕр амоны, ӕмбарын кӕны хъуыддагӕй ӕмӕ ныхасӕй. Уыдон дӕр сӕ фыдмӕ ӕнувыдӕй лӕмбынӕг хъусынц ӕмӕ коммӕгӕсӕй архайынц. Афтӕ афарстам уый тыххӕй мӕ сӕрмӕ бӕрзӕй куы фӕзӕгъынц, уӕд ӕй хъуамӕ дыууӕ дихы акӕной. Сӕттынц ӕй мӕ ӕртӕ хистӕры магъзӕй саходынц. Ныртӕккӕ та йӕ цӕвгӕ нал кӕнынц, ныртӕккӕ та йыл кърес сывӕрынц, ме афтӕмӕй сывӕрынц. Ӕмӕ магъз мидӕгӕй хомӕй баззайы, ме туг фӕмизы, цыфӕнды фӕхӕй куы скӕнай, уӕддӕр. Мӕй раст нӕу. Хъӕугӕ кӕнынц уӕдӕ. Цӕмӕ, Азӕмӕт? Цӕмӕй ӕгъдауыл хӕцӕм. Уый ма дӕ фӕнды, нӕ? Цӕмӕй зонон райсом бон хуыдӕуттӕ. Бахъӕудзысты ма? Уӕдӕ. Фыдӕлтӕ-иу афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, лӕгты дзуар къуырийы дӕргъы ирон адӕмыл Хуыцауы хӕрзтӕ фӕуары. Къуырисӕры йе рвитӕн ӕхсӕвы та, дам, атӕхы йӕ базырджын бӕхыл Хуыцауы размӕ. Ӕртӕ касты фӕстӕмӕ фӕкӕны ӕмӕ ма кӕд йӕ рифтаджы Хуыцауы хӕрзтӕй исты аззайы, уӕд уыдон дӕр Ирыстоныл байуары. Бӕрӕгбон адӕмы иу кӕны, фарн сын ӕфтауы сӕ удтыл, фидардӕр кӕны нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Кувӕн къуыритӕ ӕрбалӕууыдысты, темыл дзӕбӕхӕй кӕд цӕуой ирон адӕмы балцы чи, нӕбар балцы чи, уыдон дӕр рӕсугъдӕй сӕ бынӕттыл дзӕбӕхӕй куы ӕмбӕлой, уыцы хорздзинад сын Уастырджи балӕвар кӕны. Хуыбылты Жаннӕ, Дудайты Артур, Тыджыты Марианӕ, Артем Саркисов сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Уый та бинонты дӕнцӕг. Фӕлӕ цы зӕгъинаг дӕн, Зелим, ныртӕккӕ мӕнӕ Жанна дӕр ӕй загъта, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, гал ӕргӕвдӕн ахицӕн ис. Ӕмӕ бирӕтӕн сӕ къух нӕ фӕамоны гал ӕргӕвдын. У. Фӕлӕ сын уайдзӕфгӕнджытӕ разыны. Уый та куыд ӕмӕ цӕуыннӕ ахауын кодтай, зӕгъгӕ. Хъуамӕ къӕмдзӕстыг кӕной уыцы адӕм, цӕгӕйдӕр йӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, уыдон ахӕм ныхӕстӕй. Уый у ӕнӕгъдау ныхас. Мӕхӕдӕг дӕр фехъуыстон Зилимӕ ахӕм ныхӕстӕ. Емӕ кӕд уым уыдтӕ ӕмӕ чи загъта, уый уыди ӕфхӕринаг. Кӕд дӕ ахӕм диссаджы лӕг дӕ, уӕд ма йын ӕрбарвит. Мӕ йӕ скӕна. Мӕ мах уый сафынмӕ чи цы у мӕ цы цӕуы, уый нӕ уынӕм. Мӕ не ххӕссы, мӕ цӕгӕй дӕр ахӕм адӕм бирӕ. Ӕз арӕх фӕзӕгъын уыдон тыххӕй, ме скӕнут ма сӕ, ныффыссӕм ма сӕ, мӕ сӕм фӕкӕсӕм. Уый раст ныхас, уый у тынг ӕфхӕрӕн ныхас, стӕй нӕгъдау ныхас. Ӕмӕ сын мӕнӕ ардыгӕй зӕгъын, Зӕгъыны размӕ-иу ахъуыды кӕнут лӕмбынӕг, цӕуыл дзурыс, уый. Ацы фарстмӕ гӕсгӕ мӕ дӕр иу фарст ис. Бирӕтӕ бӕрӕгбон кӕнынц Ирыстоны нӕ цӕргӕйӕ, фӕсарӕнты, мом кӕй зӕгъын хъӕуы, ирон цыхт нӕй, уавӕрты намонц, гӕнӕнтӕ намонц ӕмбӕлы, ӕндӕр цавӕрдӕр гӕнӕнтӕй архайын. Ис, ӕппындӕр куы нӕ уа, нӕ, уӕддӕр куы скувай ацы бонты. Ӕртӕккӕ цыхт ской скодтай, нӕ? Цыхт чи у, уый Иу адӕймаг дӕр ӕй нӕ зоны, цӕмӕй конд у, куыдӕй конд у, куыд ӕй скодта. Ӕмӕ афтӕмӕй та кувгӕ кӕнынц. Уый та хъуамӕ зонгӕ кӕнай. Цӕмӕй йӕ риу куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕхсӕнӕй йӕ кодтой, зӕй афтӕмӕй ӕрыййӕфтой. Ныр та йыл цы нӕ кӕнынц, ӕмӕ кӕцӕйдӕр фӕсарӕнтӕй цыдӕр нӕ сын зоны сӕ нӕмттӕ, цыдӕртӕ ӕрвитынц мӕ сӕ афтӕмӕй. Рекламӕ сӕ нӕ кӕндзысты. О, нӕ сын дзурын сӕ нӕмттӕ. Фӕлӕ уый Ӕз кувын, цӕмӕйфӕнды дӕр скувай, нӕ, уӕддӕр Хуыцауӕй. Ды мидӕгӕй сыгъдӕг у, ме зӕрдиагӕй зӕгъ. Хъӕрӕй дӕр ӕй куы нӕ зӕгъай, хъуыды куы акӕнай, уӕддӕр дын сӕ Хуыцау айсдзӕн. Зелим, чысыл раздӕр дӕхӕдӕг хъӕбӕр нозты кой дӕр скодтай, ӕмӕ алы афӕдз дӕр мах уыимӕ фембӕлӕм. Зӕгъӕм, мӕн ахӕм равдыстытӕ куы саразӕм, ӕмӕ кӕнӕ уазӕджы номыл нӕм чи рбацӕуы, кӕнӕ нӕхицӕй куы фехъусынц, адӕм хъӕбӕр нозт не мбӕлы ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд уый фӕстӕ афтӕ фӕрсджытӕ бавӕййы. Ӕмӕ, дам, мӕнӕ ирон адӕм цӕрӕнбонты арӕх куы уагътой, уӕд, дам, куыннӕ хъуамӕ ӕмбӕла, зӕгъгӕ, уыдонӕн дӕм исты дзуапп разындзӕн? Ӕз арӕх ӕмбӕлын уыимӕ ӕртӕккӕ. Ӕмӕ федтай дӕхӕдӕг дӕр. Тынг, тынг кувӕндӕтты кӕстӕртӕ чи сты, кӕстӕртӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уыдон сыстадысты бӕгӕныйӕ кувӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕ мын у хсызгон. Фӕлӕ бирӕ хистӕртӕ разы нӕ кӕнынц. Мӕ сын фӕзӕгъын, ерын худинаг нӕу кӕстӕр хъуамӕ хистӕрӕн куыд дзура. О, зӕгъгӕ, зӕгъ, ӕмӕ ды баназӕгӕй нӕхимӕ фӕу, уӕддӕр ӕй дӕхимӕ ма ис. Уый гӕнӕн нӕй, арахъхъӕй Хуыцауы буц кӕнын нӕ хъӕуы. Хуыцау дӕ хъӕздыгдзинад дӕр нӕ хъӕуы, дӕ дзидза дӕр ӕй нӕ хъӕуы, дӕ хъӕуы йӕ дӕ уды сыгъдӕгдзинад. Ӕндӕр ӕй ницы хъӕуы. Ме кӕн. Лада, кӕнӕм дарддӕр нӕ хабар. Уӕдӕ куыд кӕнӕм? Уӕлдайдӕр нын Зелим, мӕнӕ режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, цыма дам, цӕттӕ у, ныртӕккӕ цӕмӕ бавналынмӕ хъавӕм, уый, ӕмӕ ӕгъдау ирон царды уагӕн аргъ кӕм кӕнынц, фидар сыл кӕм хӕцынц, уыцы рӕттӕй иу у Сочи дӕр. Диссаг уӕм ма фӕкӕсӕд, цӕмӕн афтӕ зӕгъӕм, уый. Уымӕн ӕмӕ ацы ран ис ирон адӕмы ӕхсӕнадтӕн сӕ тыхджындӕртӕй иу, разамынд та йын дӕтты, бындур ын чи сӕвӕрдта, уый, Мӕргъиты Анатолий. Нӕй иунӕг ахӕм бӕрӕгбон дӕр ирон къӕлиндары ӕмӕ йыл Сочийы цӕрӕг ирон адӕм ӕмзондӕй ма сӕмбӕлой. Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыритӕ сын Ирыстонау уӕлдай кадджын у ӕмӕ нын ныртӕккӕ фадат ис хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонынӕн. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы немӕ эфирмӕ рацӕудзӕн бынӕттон ирон ӕхсӕнад Аланийы сӕрдар Мӕргъиты Анатолий. Анатолий, дӕ изӕр хорз ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Уый зӕрдӕ хорз ма бӕрӕгбон захват, абон стыр бӕрӕгбон, уымӕн йӕ хорзӕхтӕ хӕссут. Стыр бузныг. Хъусыс нӕ, уый бамбӕрстам, ӕмӕ ма нын дӕ хорзӕхӕй зӕгъ, куыд бӕрӕг кӕндзысты Сочийы цы ирӕттӕ цӕры, уыдон ацы бӕрӕгбон? Ацы бӕрӕгбон у нӕхъӕн Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн стыр сӕ бӕрӕгбӕттӕй сӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбон у рацыди нӕ фыдӕлтӕй ма. Нӕ фыдӕлты намыс кӕмфӕнды ма уӕддӕр хъуамӕ сафӕм, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ хъуамӕ кӕнӕм. Мӕ мах дӕр алы бӕрӕгбон дӕр Хетӕг жор йӕ хорзӕх нӕ уӕд Хетӕг Уастырджи жоры бон дӕр кӕнӕм. Стӕй ацы бӕрӕгбоны нын вӕййы махӕн мӕнӕ стыр бӕрӕгбон, стыр бӕрӕгбон саразын байдӕм ма стыр диссаджы Ӕрхъуыды кӕнут. Скӕнын байдӕм. Анатолий Монсаж Куыд ӕмбӕлы, афтӕ алы аз дӕр мах аразӕм ирон адӕмы зыдӕриддӕр ам ирӕттӕй сиудӕр ӕртымбыл вӕййын байдӕм сӕ ӕвзонг адӕм, сӕ хистӕртӕ, сӕ мӕ мӕнӕ ноджы дӕр фӕхонын байдӕм нӕ стыр бӕрӕгбон, стыр бӕрӕгбонмӕ ӕндӕр адӕмты, ӕндӕр мӕ сын равдисын байдӕм не гъдӕуттӕ, нӕ фыдӕлты гъдау, нӕ фыдӕлты бӕрӕгбон куыд аразӕм, уый. Арӕх фехъусӕн ис, зӕгъгӕ, дам, нӕ фӕсивӕд фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ рох кӕнын байдыдтой. Сымах фӕсивӕд та зӕрдӕ сӕм ӕхсайы? Раст куы зӕгъон, нӕ, уӕд афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ ӕмӕ сӕ рох кӕнын байдыдтой, фӕлӕ сын хъуамӕ алыхатт дӕр ӕмбарын кӕнай, мӕ алыхатт дӕр хъуамӕ сын цӕмӕй сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ сӕ фыдӕлты хабӕрттӕ ма рох кӕной. Нӕуи нӕ ӕвзонг фӕсивӕд сты уыцы хъуыддаг, уидӕг дзӕбӕх. Тынг цӕрдӕг, нӕ? Цӕрдӕг сты. Анатолий, мӕнӕ афтӕ загъта, ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр ам ӕрбацӕуынц уӕ бӕрӕгбон фенынмӕ. Иууылдӕр, алы, алы адӕмы минӕвӕрттӕ дӕр нӕм ӕрбасӕмбӕлдӕнцӕ адӕм. Мӕнӕн фтӕсмӕссӕз диаспора ис, диаспоратӕ ма культурный центртӕ. Ма уыдон сӕ ӕддаг чисто сӕ представительтӕ дӕр басӕмбӕлдӕнцӕ, фӕхонунцӕ байдӕнцти горӕты ахӕм адӕм чи ис, уыдон иуылдӕр фӕхонын. Махмӕ бирӕ адӕм вӕййы байдау, фӕлӕ Эрен Ашиаз мах бынтон стыр нам нӕ уыдженис, стыр торжество. Уымӕн ма рӕстӕг гыццыл банкъард кодта лӕгы, гыццыл нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх банкъард кодта лӕгӕн йӕ зӕрдӕмӕ. Бӕрӕгбонӕн рух кӕнӕн нӕй, фӕлӕ Ахӕм стыридӕйӕ саразӕм, уый нын уӕддӕр зӕрдӕ нӕ хӕссы. Уымӕн ӕмӕ зиӕнттӕ сӕ уортӕ хӕсты быдырӕй, нӕ кӕстӕртӕ хӕсты сты мӕ уый тыххӕй, ну, ахӕм стыр мастогмӕ осиаз нӕйт кӕны. Уыдзӕн рӕстӕг ӕмӕ йӕ цӕгӕй дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъӕлдзӕгӕй кӕй бӕрӕг кӕндзыстӕм, мах уый уырны. Нӕмӕнг. Анатолий, рӕстӕг нын бирӕ нал баззад, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕнды, цӕмӕй дӕхӕдӕг рацӕугӕ цы Ирыстонӕй дӕ, уыцы адӕмӕн исты арфӕ ракӕнай уӕддӕр, бӕрӕгбоны арфӕтӕй фидауы. Мӕ абоны бонӕй хорзӕх уӕд нӕ ирон адӕм, нӕ ирон фӕсивӕд, нӕ ирон ӕфсӕддон адӕм, уӕртӕ чидӕриддӕр нӕ ис стыр. Ныххуысгӕнӕг уӕд алы хатт дӕр нӕ фыдӕлтӕ-иу хӕстмӕ куы цыдысты, хӕсты куы уыдысты, хӕсты быдыры куы уыдысты, уӕд-иу Стыр Уастырджимӕ куывтой ӕмӕ сын Уастырджи ххуыс кодта. Мӕ сын Стыр Уастырджийӕ фӕдзӕхст уӕд, хӕсты быдыры чи дзӕбӕхӕй куыд ӕрбахӕццӕ уа йӕ бинонтӕм, мӕ ацы зӕххыл чи нӕ сабырдзинад бынӕтты чи уыдон та дзӕбӕхӕй алы хатт дӕр сӕ бӕрӕгбӕттӕ куыд ӕмбӕлуй, уый бацамыдта Хуыцауы Ирыстон адӕмы фӕдзӕхст уӕд Стыр Уастырджийӕ. Мӕ нӕ фыдӕлты Уастырджи у, нӕ фыдӕлты бӕрӕгбон у махӕй, нӕ фыдӕлтӕй рох ӕмӕ нӕ фыдӕлты намыс дӕр алы хатт дӕр куыд куы никуы ферох кӕнӕм бӕсӕмон стыр Хуыцау раттӕд. Стыр бузныг, Анатолий. Стыр бузныг ацы цалдӕр минуты, зӕгъӕн ис, махӕн кӕй рауӕлдай кодтай, уый тыххӕй. Сымах дӕр цӕмӕ кувут ӕмӕ цы курут, уый ӕрцӕуӕд, уӕ хорз хабӕрттӕ нӕм хъуысӕнт. Бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Дзӕбӕх ут. Зелим, федтай йӕ дӕхӕдӕг дӕр бирӕ адӕмыхӕттытӕ фӕагурынц уыцы бӕрӕгбон сӕхи цӕстӕй, цӕмӕй феной ахӕм фадат. Искуы бамбӕлдтӕ уыцы цауыл ӕмӕ мӕнӕ ӕндӕр адӕмыхатты минӕвар мах бӕрӕгбон йӕхӕдӕг дӕр кӕны? Махмӕ иу бӕрӕгбон дӕр ахӕм нӕ цӕуы нӕхимӕ, махимӕ ма уый. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ дӕр и, кӕцытӕ сӕ кӕнынц мах ӕмхуызон. Цӕг бирӕ не сты. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ ис. Стыр бузныг сӕ ныгайддӕр ма ам куы цӕрай, цы адӕмы хъӕдимӕ цӕрай, уыцы адӕмы хъӕдӕй хъуамӕ исай. Не мӕнӕй бон кастӕн телеуынадмӕ ӕмӕ иу адӕмыхатт стыр лӕг, дам, махмӕ цӕут, махмӕ цы ӕгъдау и, мах куыд дарӕм нӕхи, афтӕ сымах дӕр дарут. Иры мах дӕр хъуамӕ алы ӕрбацӕуӕгӕн дӕр афтӕ дзурӕм. Уыдзӕн алцыдӕр хорз. Нӕ бинонтӕн Липецкы цӕры иу ӕрдхордмӕ райсомӕй нӕм ӕрбарвыста арфӕтӕ открыткӕ хуызы ирон ӕвзагыл, йӕхӕдӕг та уырыссаг у. Хъуыдыйӕ кӕны ӕмӕ йӕ зӕрдыл дары. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм, уый дын ӕгъдау. Мӕнӕ чысыл раздӕр цы ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уый автор Хуыбылты Жаннӕ уый агуырдтам, зӕгъын, ӕндӕр адӕмыхатты бинонты ма, кӕй зӕгъын нӕ зон, чи у ахӕм куы нӕй. Ӕмӕ загъта, ис, дам, мын сомихаг бинонтӕ, зӕгъгӕ, зонгӕтӕ, ӕмӕ, дам, ирон адӕм, бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг уыйас дӕр ницыма сызмӕлынц, афтӕмӕй, дам, уый ӕппӕты разӕй куыддӕриддӕр ӕмбӕлы ӕмӕ Сомихӕгтӕ Ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады министртӕ размӕ хӕдзар ӕвиппайды ӕрбайрох ис, йӕхӕдӕг дӕр куы кодта уыцы бӕрӕгбон Уӕрӕсейы ссӕугӕйӕ. Бузныг сын, бузныг. Уый дзуры ууыл, ӕмӕ сӕ фӕнды махимӕ цӕрын. Стӕй йын йе гъдау сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Зелим, стӕй ма иу хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, куы нӕ фӕсидӕм, уӕд раст нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ та уый дӕр хъӕбӕр нозтимӕ баст у, фӕлӕ уӕддӕр йӕ фӕстиуджытӕ фӕндӕгтыл цӕхгӕр фӕфылдӕр вӕййы бӕллӕхты нымӕц. Ӕмӕ ма иу хатт уӕддӕр нӕ хъуыдытӕ куы зӕгъиккам, кӕд нӕм байхъусиккой, бынтон чи нӕма байхъуыста, уыдон. Ӕз уый ӕмбарын афтӕ, нӕ, мӕ цы хӕдзары бын хъуамӕ бацӕуай, уыцы хӕдзары ном хъуамӕ ма чъизи кӕнай. Адӕймагмӕ уазӕг куы рбацӕуы, уӕд цалынмӕ йӕ хӕдзармӕ бацӕуы, мӕхицӕй зӕгъ, уӕдмӕ тыхсгӕ кӕн. Ӕмӕ мӕ хӕдзары куы баназа, уӕд ӕй нӕ ауадздзынӕн. Мӕ алчидӕр хъуамӕ хъуыды кӕна, хистӕрӕн куы фӕдӕтты ӕмӕ йӕ куы назын кӕна, ау мӕ дзы цӕуыл тыхсыс, ам рул дӕ къухы куы нӕй, уыдонӕй, уыдон сты адӕмы ӕрдхӕрдтӕ не сты. Стӕй дӕ хӕдзарыл дзӕбӕхӕй сымбӕлай, уый ууыл нӕ хъуыды кӕны. Уый кӕцӕй йӕ райстой, уый дӕр нӕ зонын. Уымӕй худинаг дӕр никуы уыди. Хистӕр кӕстӕрмӕ стӕй ӕз дзура баназӕгы, уый нӕ уыдис мӕ рӕстӕджы. Арфӕ йын-иу ракодта. Бацыди, арфӕ йын-иу ракодта, нӕ назын, ӕй дӕ цӕрӕнбон бирӕ уа, низдзи хорзӕй. Бузныг дын сбад. Ӕртӕккӕ та ӕз ӕй кӕм бадын, уымӕй бауромын, цӕмӕй йӕм дзурыс? Ма йын назын кӕ, уадз ӕй, йӕхи барӕй уадз. Арахъхъыл ма вӕрут уе гъдау, уый гъдау нӕу. Уый гъдау цӕмӕй сӕфы хойы у. Зелиммӕ куы бауромыс, уӕд дын бакомынц, басӕттынц. Бирӕтӕ нӕ бауадзын. Зын зӕгъын, кӕм бадын, нӕ бауадзын. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ам бынаты кусын зӕгъгӕ, нӕ, нӕ, уый размӕ дӕр. Дӕле фӕбадын, уӕддӕр сдзурын, кусут хистӕртӕ, цӕмӕ рӕдийут? Мӕсӕгӕй дӕр афтӕ у, хъуамӕ мах дзургӕ кӕнӕм. Нӕй уый гӕнӕн. Дӕ фырт дӕ размӕ куы бацӕуа, дын баназын кӕндзӕн. Бирӕ рӕтты федтон, йӕ фыртимӕ бадт ме сыстын кодтон, ме ӕрвыстон. Уӕвгӕ нӕ фыдӕлтӕ фыртмӕ фыд иу фынгыл никуы бадтысты. Уый худинаг дӕр ницы. Стӕй уый фӕстӕ фӕхыл сты мӕ зӕгъын, мӕнӕ, мӕнӕ дын ӕркӕс. Цы кодтай, уый дӕхӕдӕг, мӕнӕ цы уыныс, уый дӕхӕдӕг Цы байтауай, уый дам ӕркӕрддзынӕн. Вот и все. Бахатыр кӕнут, афтӕ дзы уырыссаг ныхас Ӕргом ныхас ис ма. О, да. Зелим, режиссертӕ амонынц, зӕгъгӕ, дам, рӕстӕг фӕвӕййы, ӕцӕгдӕр афтӕ у, мах дӕр ӕй уынӕм. Мӕ дын стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ кӕй загътай. Чи нӕм хъуыста, уыдон кӕд сӕхицӕн цавӕрдӕр гакк сывӕриккой, ӕмӕ ацы хатт та мӕнӕ афтӕ бакӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕлдайдӕр дӕ ныхас уымӕй райдыдтай, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕхсӕнадон-политикон уавӕр ахӕм у, ӕмӕ гыццыл хъуамӕ уӕддӕр нӕхиуыл хӕцӕм. Уымӕн ӕмӕ галиуырдӕм акӕсай, рахизырдӕм акӕсай, уӕддӕр кӕмӕй фефсӕрмы уай, ахӕм адӕм нӕ алыварс и, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдоны сӕр хъуыды кӕнын дӕр ӕвзӕр нӕ уаид. Бузныг сымахӕн дӕр, Ирыстон ирон лӕг кӕм цӕры, уым сӕ рахиз хъустӕ ныззарӕд, бӕрӕгбоны хорзӕх цӕуӕд, адон сты Уастырджи бонтӕ, ӕмӕ йӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый дзӕбӕхӕй куыд ӕрцӕуа. Мӕнӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр тӕккӕ у хӕсты быдыры, ӕмӕ сын алы хӕдзары бинонтӕ дӕр кувынц, иу адӕймаг дӕр ахӕм нӕй, уыдонимӕ баст чи нӕу. Ӕмӕ дзӕбӕхӕй сӕмбӕлӕд сӕ хӕдзӕрттыл уӕлахизимӕ тагъд рӕстӕджы, афтӕмӕй дзӕбӕх уӕд. Стыр бузныг. Арфӕн ракӕнт мӕнӕ иннӕ бӕрӕгбон политикон уавӕр зынгӕ хуыздӕр куыд уа, сабырдзинад куыд уа зӕххыл. Ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр уавӕрты куыд бӕрӕг кӕнӕм. О, бузныг. Бузныг, Зелим. Цыфӕнды бӕрӕгбонӕн дӕр рекламӕйӕн аивӕн нӕ имӕ йын бакӕсӕм. Уастырджийы кувӕн къуыри фидарӕй рахонӕн ис нӕ мидварны хӕзнатӕн сӕ иу. Ирон цардывӕткӕн у ирд ӕвдисӕн. Ирон адӕймаг йе стыр цины рӕстӕг зыдта ӕмӕ зоны уӕларвон зӕдтӕн бузныг зӕгъын. Кувыны хӕс афтӕ кадджын у нӕ цӕсты, ӕмӕ адӕймаг йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуы, уӕддӕр йӕхи фӕдзӕхсы Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл, лӕгты дзуарыл та уӕлдайдӕр. Уымӕн ис йӕхи бындур, чи йӕ мифологон хоны, чи уырнынадимӕ баст, фӕлӕ ахсджиаг уый нӕу. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ ирон адӕймаг йӕ хуыздӕр ныфсытӕ бӕтты уӕларвы минӕвӕрттимӕ. Фӕнды нӕ уымӕн йӕ ратӕдзӕн, йӕ ратӕдзӕн базонын. Нӕ уазӕг та у Дзӕуджыхъӕуы наукон центры хистӕр кусӕг ирон адӕмы культурӕ бӕстон чи зоны, уый Сӕлбиты Тамир. Де зӕр хорз. Де зӕр хорз, бӕрӕгбоны хорзӕх. Стыр бузныг. Тамир, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ис бӕлвырдӕй мӕнӕ цавӕрдӕр дуг фӕнысан кӕнын, зӕгъгӕ, Ходӕй фӕстӕмӕ махӕн Уастырджи у ӕххуысгӕнӕг, зӕгъгӕ, ӕви уыцы фыццаг бонтӕн раиртасӕнмӕ равзарӕн нӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ ис. Ис? Ис. Уый кӕм и? Кӕм и уыцы дуг? Йӕ ныр Уастырджи у баст хуримӕ. Уый у. Иннӕмӕй та фӕндаггон бӕлццонимӕ, хӕстонимӕ. Ӕмӕ йӕ ныр афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, Уӕд нӕ рагфыдӕлтӕн сӕ тӕккӕ райдиан, цыма рӕстӕджы, уӕд сӕ райдиан уыди цуан. Цуаны цыдысты ӕмӕ цуанӕттӕн хицӕн бардуаг ис, уый у Ӕфсати. Ӕмӕ цуаны рӕстӕг куы фӕци, ӕмӕ йӕ ныр фос хизын куы райдыдтой, зӕхх хуым кӕнын куы райдыдтой, уӕд ног зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ фӕзынди. Уӕд уыцы рӕстӕг уыцы адӕмӕн сӕхи раргом кодтой. Ӕмӕ сӕ тых, сӕ хъару адӕмӕн сӕ зӕрдӕты бацыд ӕмӕ бауырныдта, зӕгъгӕ, адонӕн ӕцӕг кувын ӕмбӕлы ӕмӕ нын сӕ хӕрзтӕй хай кӕндзысты. Ӕмӕ уый уыди йӕ ныр дуры дуджы революци. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ ныр ӕртынӕм кӕнӕ цыппорӕм ӕнусы ног дуджы агъоммӕ уыцы хабӕрттӕ кӕнын куы райдыдтой, ӕмӕ уӕдӕй ӕрӕгмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ абоны онг уыцы бардуаг Нӕ рахиз фарс нын цӕуы. Хорз ныл ауды. Тамир, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, уымӕн мӕ Лада куы цӕттӕ кодтам, уӕд иу ӕмбисондыл бамбӕлдтӕн ӕмӕ дзы афтӕ фысти: Уастырджи дӕр ма йӕ фырты дугъӕн Нартӕй лӕг акодта, зӕгъгӕ. Уый уымӕн ӕвдисӕн Уый раст у, раст. Ома ӕцӕгӕйдӕр незамантӕй нырмӕ уӕртӕ Йӕ ныр Уастырджи цӕмӕн у афтӕ кадджын ирон адӕмы хсӕн? Уый иу фарста. Иннӕ та сылгоймӕгтӕ йӕ фӕсномыгӕй цӕмӕн хонынц лӕгты дзуар, зӕгъгӕ. Йӕ ныр сылгоймӕгтӕ бынаты хицаумӕ кӕнӕ Мадымайрӕммӕ ӕргомӕй куы дзурынц сӕ номӕй, ай та фӕсномыгӕй. Уымӕн ӕмӕ Уастырджи у фыццаг лӕг, фыццаг адӕймаг. Сылгоймӕгтӕ сты Донбеттыры цот. Дзерассӕйӕ райдай, стӕй уӕд Сатана ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕлгоймаг та куыд фӕзынди, уый у хицӕн хабар. Мӕ кӕд, кӕд мыл ӕууӕндут, уӕд уын ӕй радзурдзынӕн. Куыннӕ дыл хъуамӕ ууӕндӕм? Уӕ хорзӕхӕй. Йӕ ныр индоевропейаг мифологимӕ гӕсгӕ ӕппӕты фыццаг уыди фурд. Мӕ фурды царди Донбеттыр йӕ цотимӕ, йӕ галуаны. Стӕй уӕд Хуыцау фӕзынд йӕхӕдӕг йӕхи хъӕппӕрисӕй. Ӕмӕ Хуыцау, Хуыцау сарӕзта зӕдтӕ мӕ дауджытӕ, уӕларвон тыхтӕ. Ӕмӕ уыцы уӕларвон тыхтӕ, мӕнӕ мах цы дунейы цӕрӕм, уыцы дуне фурдӕй аразын райдыдтой. Фӕлӕ уыдонӕн мӕлӕт нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уыдон сты уӕларвон тыхтӕ. Ӕмӕ уӕд дыууӕ фсымӕры, дыууӕ, иу хистӕр, иннӕ кӕстӕр, ӕмӕ загътой, цӕмӕй лӕг фӕзына, уый тыххӕй ӕз дӕ нывондӕн ӕрхӕсдзынӕн, кӕд разы дӕ, уӕд. Ӕмӕ хистӕр кӕстӕры нывондӕн ӕрхаста. Ӕмӕ афтӕмӕй дунемӕ ӕрцыд мӕлӕт, мӕлӕтимӕ та ӕрцыд адӕймаг. Ӕмӕ йӕ ныр рагон персайнаг ӕвзагыл адӕймаг хонынц мартия, ома мӕлинаг. Иронау дӕр афтӕ нӕ фӕзӕгъынц. Мӕлинаг. Адӕймагӕн йӕ хъысмӕт у райгуырын, Стӕй уӕд иу афон Хуыцауӕй радты, Хуыцауӕй. Ӕмӕ уыцы фыццаг лӕг йӕхи нывондӕн чи рхаста, уыцы фыццаг бардуаг, уый уыди Уастырджи. Кӕсыс? Ӕмӕ йӕ ныр кувгӕ куы фӕкӕнынц, кувгӕ, бӕгӕныйӕ, уӕд кӕстӕртӕн ацаходут, зӕгъгӕ, аходӕн нӕ вӕййы, ӕмӕ уый дӕр нывонды хуызон хуызы вӕййы. Фӕлӕ ӕцӕг нывонд вӕййы уый размӕ, гал кӕнӕ фыс. Адон дӕр фыццаг чи ацаходы, хистӕр нӕ ракувы, зӕгъгӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уа, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр сӕхи нывондӕн хӕссынц. Ӕгас дзыллӕйӕн адӕмы фӕрцы. Диссӕгтӕ. Лада хъусыныл фӕдӕвӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнмӕ фарст дӕр нал ис. Хъусдзӕн мӕ, хъусдзӕн Тамирмӕ. Мӕнмӕ ис уӕдӕ. Тамир, нӕ фадатӕй спайда кӕнын нӕ фӕнды нӕ цуры ахуыргонд ӕмӕ уӕддӕр иу фарст ын ӕнӕратгӕ нӕй. Цас ӕнгом баст у Уастырджийы фӕлгонц чырыстон динимӕ? Йӕ ныр Цӕмӕ зӕгъын, иутӕ йӕ тынг хӕстӕг лӕууы, зӕгъгӕ, иннӕтӕ ууыл нӕ разы кӕнынц, фӕлӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр бындур и уыцы ныхасӕн. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Йӕ ныр ирон лӕг сӕрӕн у иуӕй, иннӕмӕй та цымыдисаг. Ныр Нарты кадджыты, ныр Томайты Мысырби, Нарты Батрадзы кады, ӕмӕ йӕм куы байхъусай йӕ райдианы, арвӕн, дам, йӕ кӕроны дыууӕ хуры скаст. Уый цавӕр диссаг у, Нарты Батрадз. Авд бон цӕуын ын иу бон куы нтысти. Уайтагъддӕр сыстад ӕмӕ ацыди, зӕгъгӕ, уый цыма цы у, мӕхи цӕстӕй йӕ фенон, рабӕрӕг ӕй кӕнон. Афтӕмӕй чырыстон хабӕрттӕ кӕнын куы райдыдтой, уӕд ирон адӕм загътой, мах дӕр иннӕ адӕмыхаттӕй, цӕмӕй фӕстейы ма лӕууӕм, мах дӕр къӕрцхъус, мах дӕр сӕм байхъусӕм, ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ нӕхи фарста фӕкӕнӕм. Ӕмӕ йӕ ныр айразмӕ нӕ дзырдтам, хуримӕ баст кӕй у, уый у бардуаг. Стӕй уӕд йӕ ныр ромаг лӕг Агиос Георгиос. Уый алцыдӕр бӕрӕг у. Йӕ ныййарджытӕ кӕм царди, царди ӕртыккӕгӕм ӕнусы кӕрон. Цыппӕрӕм ӕнусы райдианы та йӕ мӕлӕт ссардта. Ӕмӕ йӕ хабӕрттӕм гӕсгӕ йӕ ныр ӕз ӕй куыд ӕмбарын, нӕ фыдӕлтӕ ахъуыды кодтой, зӕгъгӕ, кӕд Уастырджи хур у, уӕд иннӕ адӕмӕн дӕр йӕхи равдисы. Ноджы йӕ миниуджытӕй иу у уыимӕ ӕргом дзуар у. Адӕмы астӕу зилы ӕмӕ сӕ фӕлвары, ӕвзары. Ай раст лӕг у, уазӕгуарзон, ай ӕдзӕсгомджын ды. Ӕмӕ загътой, чи зоны мӕ уым дӕр йӕхи равдыста. Ӕмӕ ай дӕр махуӕттӕй ку афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ Лондон уый у лӕууӕндон. Бирӕ цыдӕртӕ ссарын и Тамир. Охо, ӕмӕ ӕмӕ уӕд сразы сты ноджы дисы сӕ цы бафтыдта. Хӕстон лӕг, хъӕбатыр, йӕ диныл хӕцыд. Мардтой йӕ, цыфӕнды тухитӕ йын кодтой, уӕддӕр ын амӕлын нӕ уыди. Ӕмӕ ӕппӕты кӕрон ын йӕ сӕр акъуырдтой. Ӕрмӕстдӕр уӕд йӕ уд систа, фӕлӕ иннӕты бауырныдта, зӕгъгӕ, ай уӕддӕр удыгасӕй баззад. Ноджы цалхылӕй не сбастой, цалх та у хуры нысан. Лада бахатыр кӕ, фӕрсинаг дӕ уый бамбӕрстон, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды нӕ режиссертӕй ма иу курдиат. Хъуамӕ ма нӕм ӕртӕккӕ комкоммӕ бастдзинад уа иу адӕймагимӕ, куыд, куыд кадджын у Уастырджи не ппӕтӕн дӕр уый ӕвдисӕнӕн. Фӕлӕ Лада дӕ хорзӕхӕй дарддӕр. Дзурон. Уӕдӕ ӕрдӕбон нӕ загъта Георгий куы не скодтай сыгъдӕг Георгий, уый дӕр бӕхыл бады. Лӕгты дзуар дӕр бӕхыл йӕ сурӕт ын афтӕ уынӕм нӕ. Сыгъдӕг Георгийӕн цыппаркъахыг бӕх вӕййы, лӕгты дзуар та ӕртӕкъахыг. Ӕмӕ иу та афтӕ зӕгъынц, ома арт, ома арткъах мӕ уымӕ гӕсгӕ дамӕй ӕртӕкъахон фехъуыстой. Иннӕтӕ та хъуыды кӕнынц, уӕддӕр ӕртӕкъахон цӕмӕн у? Кӕнӕ къуылых бӕх. Къуылых бӕх. Уый у хуры нысан. Хуры нысан. Та хуры нысан. Ӕртӕкъах уый тыххӕй ис нӕма? О, уымӕн ӕмӕ райсомӕй хур скӕсы, уый дын иу къах. Сихорафон вӕййы йӕ тӕккӕ тӕмӕны, уый дыккаг. Ӕртыккаг та изӕр. Уымӕн ӕмӕ изӕрыгон хур мӕрдты хур нӕ хонынц, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг мӕрдты бӕсты вӕййы. Ӕмӕ йӕ ныр алы къахӕн дӕр ис йӕ афон. Дам ӕнус цӕры ӕмӕ дам ӕнус ахуыр кӕн. Уый у. Иннӕмӕй та йӕ ныр зӕгъӕн ис ӕмӕ йӕ фыццаг дыууӕ къахы сты мӕнӕ бӕхӕн йӕ къӕхтӕ куыд вӕййынц, афтӕ. Йе ртыккаг къах та у кӕсаджы къӕдзил. Уымӕн ӕмӕ йӕ ныр хур куы сысты, уӕд зӕххыл фӕцӕуы, стӕй уӕд уӕларвмӕ стӕхы, уымӕн базыртӕ. Дӕлӕмӕ та куы аныгъуылы мӕрдты бӕстӕм, уӕд Донбеттырты бӕсты вӕййы дӕлдзӕх, уым уырдӕм та аленк кӕны. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы фадатӕн уа, уый тыххӕй мӕнӕ дыууӕ къахы кӕсаджы къӕдзил ӕмӕ базыртӕ. Ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕнахуыр дӕн, уый тыххӕй мӕ кӕсаджы къӕдзил тыххӕй никуы фехъуыстон. Мӕ бон дӕхицӕн диссӕгтӕ фехъуыстай, фӕлӕ цӕй кой кодтам, уымӕн бавналын хъӕуы уӕддӕр, Тамир. Уый ирон хабӕрттӕ сты, афтӕ загъта хоккеист Хуыбецты Алан, радон хатт та шайбӕ йӕ ныхмӕлӕуджыты дуары йӕ къухӕй куы фӕмидӕг ӕмӕ уый фӕстӕ лӕппу куы ныззарыд, уӕд. Фембӕлд уыдис дыууӕ азы размӕ Стъараполы крайы, зарӕджы ныхӕстӕ ничи бамбӕрста ӕмӕ ирон спортсмены афарстой, уый та циу, зӕгъгӕ. Цы дзуапп радта, уый загътон. Юра, ныззаргӕ дӕр куы нӕ хъуамӕ кодтаид уый тыххӕй ӕмӕ спортивон ӕнтыст иуӕй, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай йӕ цӕдисон ӕмбалӕн уыцы бон фырт райгуырд. Зарӕг йӕ бынат ӕмӕ йӕ афоныл уыд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ командӕ куы фесгуыхы, уӕд та Аланы сӕ разӕй скӕнынц, исты ма ныззар, зӕгъгӕ. Уӕдӕ адӕмы сцымыдис кодтам ӕмӕ йӕ куы нӕ равдисӕм, уӕд нын ӕй нӕ ныххатыр кӕндзысты. Уӕлдайдӕр уыцы чысыл видео айзӕр хорз сфидаудзӕн. Йӕ рӕстӕгыл, йӕ рӕстӕгыл ыл бамбӕлдыстӕм. Бакӕсӕм ма йӕм. Спой, пожалуйста, песню, которую ты поешь. Ну, пожалуйста, вот просто в эфир. И потом скажи, как она называется, где ее вообще найти можно, слова как-то или что-то такое. Где не найдешь, да. Твоя песня? Не моя, это наша народная. И ее не исполняют на эстраде, ее поют только на каких-то праздниках, мы их курдами называем. Еще что-то, когда сын рождается, сразу эту песню поют. Давай попробуем. Ну, такой душой не будет, как я когда при голе пою. Эх, это джетах карашга, Чызгъӕрин Уастырджион, табу дӕхицӕн, ӕххуысгӕнӕг нын фӕу, дӕ амонд дӕ фӕдзӕхст фӕуа. Техникон фӕрӕзтӕ нӕ дуджы цы нӕ кӕнынц, хӕдахуыр зарӕггӕнӕджы ныртӕккӕ ноджы бӕстондӕр афӕрстытӕ кӕндзыстӕм йӕ курдиатӕй Хуыбецты Алан йӕ рӕстӕгыл немӕ скомкоммӕ бастдзинады. Ӕмӕ чысыл раздӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй айзӕр йӕ хӕдзар ӕмбӕлынц бӕрӕгбоныл, фӕлӕ нын йӕ рӕстӕгӕй уӕддӕр рауӕлдай кодта ӕмӕ йын бузныг. Алан бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд хъусыс нӕ? Не гас. Тынг хорз нӕ хъусыс, куыд кӕсӕм, афтӕмӕй. Ӕмӕ уал дӕ фыццаг уӕд бӕрӕгбонӕй бафӕрсӕм, куыд ыл сымбӕлдыстут? Хуыцауӕн табу, Хуыцауӕн арфӕ. Фӕрӕстмӕ нӕ хъуыддаг. Ага. Зӕгъ-ма, Алан, мӕнӕ ныртӕккӕ цы видеомӕ бакастыстӕм, уый раст загътам, дыууӕ азы размӕ рцыди уыцы хабар? О, Сочи, Ставропольский крайы кой кодтат, фӕлӕ уый уыди Сочи, Краснодарский. Ага, Сочийы. Хорз мӕ нӕ бараст кодтай. Фӕлӕ уӕдӕй нырмӕ дӕ куыд арӕх бахъӕуы зарын ихы сӕрыл? Ну, Хуыцауӕн табуарӕг гол куы батӕрӕм, уӕд-иу лӕппутӕ дӕр мӕстырынц кӕнынц. Исты ма, дам, нӕ хъуыддаг нӕм ахъӕлдзӕг кӕ, азар. Ма Хуыцауӕн дӕр табу ракӕ, Уастырджийы ном, дам, ссар. Ӕрмӕстдӕр уыцы зарӕг фӕкӕныс ӕви дӕ репертуары ӕндӕртӕ дӕр ис? Ну, арӕх мӕ зӕрдӕйы цы рлӕууы, уый азарын. Ну, фыццаджы, конечно, Уастырджийы ном ссарын. Ага. Алан, байхъуыстам дӕм ӕмӕ дыл, зӕгъӕм, мӕнӕ профессионалон композитор кӕнӕ профессионалон зарӕггӕнӕг демӕ куы акусит, уӕд цыма дӕхицӕй дӕр зарӕггӕнӕг рауайт, афтӕ нӕм кӕсы. Никуы ахъуыды кодтай ууыл? Ма афтӕ къухтӕй къӕпгӕнгӕ не сзарын. Мӕ зӕрдӕ куы ныррайы, уӕд сзарын. А, кӕс-ма. Уыдзӕни мӕ гӕсгӕ. Кӕс-ма, уым дӕр, Тамир, уым дӕр мӕмӕ гӕсгӕ цыдӕр уӕларвон тыхи, цыдӕр мӕнӕ музӕ кӕй фӕхонынц, уый йыл куы нӕ андзӕва, уӕд нӕ зары, кӕс-ма, куы йӕм ӕрхатай, уӕддӕр. Ма демӕ чи фӕхъазы, уыдонӕй никӕй сахуыр кодтай дӕ зарджытыл? Стӕй цы фӕзӕгъынц, зарынмӕ куы фӕвӕййыс, зард куы фӕвӕййыс, уӕд? Куыд нӕ, ирон лӕппутӕ дзы и, мах командӕйы бирӕ стӕм ӕмӕ-иу фӕцӕуӕм афтӕ, сой дӕр-иу фӕзарӕм. Сочийы астӕуӕй хъазт куы рамбулӕм, автобусты куы фӕцӕуӕм фӕстӕмӕ, уӕд-иу ныззарӕм нӕхи мидӕг. Ӕз-иу цалдӕр ныхас абӕттын мӕ лӕппутӕ мӕ уойӕ поддержать кӕнынц мӕ. Алан, зӕгъ-ма, демӕ чи хъазы, ихмӕ чи рацӕуы демӕ, уыдон дыл ахуыр сты, кӕй зарыс, ууыл. Фӕлӕ дӕ трибунӕтыл чи бады, уыдон куы фехъусынц, уӕд та цы фӕзӕгъынц? Фыццаджы мӕнӕ Сочийы турниры фыццаджы куыддӕр нӕ ахуыр. нӕм кастысты. Уыдонмӕ афтӕ касти мӕ цыдӕр ӕвзӕр ныхӕстӕ кӕд кӕнын, кӕд цы. Мӕ уже афтӕ гыццыл ацыди нӕ легендӕ дӕр дыууӕрдӕм ахицӕнимӕ. Уже сын бамбарын кӕнын мах зрительтӕ, мах уже нӕ фыццаг хатт чи нӕ уыны, уыдон бамбарын кӕнынц, и то ма худой Хуыцауы ном дам агуры, Святой Георгийы ном агуры, так что дам ма-иу тыхсут. Кӕд зӕгъын рагацау бамбарын кӕнынц. Афтӕмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ театры артистмӕ куыд фӕцӕуынц, дӕумӕ та афтӕ райдайдзысты цӕуын спорты фарс чи вӕййы, уыдон. Фыццаг хатт куы азарыдтӕн, уӕд о, дыккаг хъазты мидӕг иу ӕрбацыдысты мӕ, дам, Алани фӕхӕрд стӕм уыцы хъазты мидӕг, мӕ иу хатт йеддӕмӕ нӕ гол нӕ батардтам, мӕ иу хатт йеддӕмӕ нӕ азарыдтӕн, мӕ иу еттӕ худгӕ кодтой болельщиктӕ, и то ма, дам, мах, дам, дӕу тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, ды та, дам, нӕ азарыдтӕ. Уымӕ, зӕгъын, афтӕ рауади нӕ. Афтӕ рауади мӕнӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын дӕхи фанаттӕ фӕзынди. Алан, фӕлӕ ма зӕгъ, нӕ рӕстӕг фӕвӕййы мӕ фӕнды уӕддӕр фехъусын, цы спортсмен хъуамӕ фылдӕр кӕуыл кӕнӕ цӕуыл ууӕнда, йӕхиуыл ӕви уӕларвон тыхтыл? Нӕ йӕ зоныс, фӕлӕ спортсментӕ куыд сты иуылдӕр, фӕлӕ мӕхи кой зӕгъдзӕн, амондджын лӕппу дӕн. Мӕ хӕдзары сывӕллӕтты хъӕр цӕуы, мӕ Хистӕртӕ мӕ цуры сты, мӕ хо хорз бинонты хай. Мӕ мӕ зӕрдӕ зары, мӕн уырны мӕ Уастырджийы, мӕ Стыр Хуыцау мӕ Уастырджийы фӕрцы ӕрцыдысты уыцы хабӕрттӕ, мӕ къухы уый тыххӕй бафтыдысты. Мӕ-иу любой хъуыддагы мидӕг дӕр ӕрмӕст ихыл нӕ фӕлӕ уӕддӕр табу зӕгъын, бузныг зӕгъын Стыр Уастырджийӕн, Стыр Хуыцауӕн. Афтӕ куыддӕр. Цӕмӕй цы дарӕм, цӕуылнӕ зарӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ. Бузныг дын, Алан. Дӕ хъуыдытӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕлтӕртӕн фӕзминаг уаиккой, цы мӕнӕ ныртӕккӕ цытӕ загътай, кӕстӕртӕй зӕгъын, ӕмӕ дӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзмгӕ дӕр бакӕндзысты. Дӕ командӕ дӕр уӕлахиз уӕд, ӕмӕ дӕ ном дӕр куыд айхъуса. Стӕй дӕм зарын цӕуӕд кӕдфӕнды дӕр. Ихы сӕрыл дам уаз. Нӕ командӕйы кӕстӕртӕ мӕ фӕдыл цӕуынц, уыдон хорз лӕппутӕ сты. Нӕ къахдзӕфтӕ нӕ кӕнын. Фӕлӕ зарын ӕви хоккейӕ? Нӕуи дӕр. Нӕуи дӕр. Алы хатт дӕр уым куы амбырд уӕм, уӕд-иу скувынц алы, мӕ хуызӕн скувынц. Ну, мӕ хуызӕн дӕр нӕ, фӕлӕ хистӕртӕ нӕ уыдон мах командӕйы хистӕртӕ чи сты, мӕ уыдон дӕр уыдон ӕз фӕзмын. Мӕн та уже нӕ кӕстӕртӕ фӕзмынц. Федтай? Замманай ахуыргӕнинӕгтӕ. Таурӕгъ, фӕлӕ чи зоны, гыццыл дӕумӕ дӕр хауы, фырттӕм фыдӕй хъуамӕ хуыздӕр уа, дӕуӕн та дӕ кӕстӕртӕ дӕуӕй хуыздӕр нӕ дӕ командӕйы. Хуыцауӕн табу. Бузныг дын, Алан, кӕй нын рауӕлдай кодтай ацы цалдӕр минуты, уый тыххӕй. Ма бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг, сымах дӕр. Фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстонӕн ӕххуысгӕнӕг куыд уа, ахӕм Стыр бузныг. Стыр бузныг. Ӕвӕццӕгӕн, ихы сӕрмӕ тагъд кӕны ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр нӕ фехъуыстаид. О. Юра, хоккеисты зарӕг чысыл раздӕр фехъуыстам, фӕлӕ дарддӕр кӕй, фехъус, кӕй фехъусыстӕм, уымӕн дӕр йӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Ӕрыгон, фӕлӕ тынг курдиатджын зарӕггӕнӕг Цӕголты Вероникӕ абон у нӕ бӕрӕгбоны программӕйы архайӕг. Йӕ зарӕг дӕр уӕдӕ тынг хорз сфидаудзӕн. Айзӕр ӕмӕ йӕм табуафси хъусӕм комкоммӕ эфиры. Нӕ дуйнебӕл алкӕддӕр хор куд кӕса, еугурӕн дӕр чинджинадӕр бахӕсса. Еумӕйагӕй рохсмӕ куд тундзӕн бӕргӕ, Лимӕногӕй нифс куд кӕнӕн мах хӕсгӕ. Ковун дӕхемӕ байса, О, искӕнӕг нӕ зинтӕ нин райса. Нӕ базури буни нӕ фӕддарӕ, Ковуни барӕ нин дурадара. Бони сӕрмӕ игъӕлдзӕг. Замманай рӕсугъд зарӕггӕнӕг ӕмӕ замманай рӕсугъд зарӕг Тамир дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Тынг хорз. Фӕстӕмӕ раздӕхӕм нӕ ныхасмӕ, Тамир. Зӕгъ-ма, ӕртӕккӕ иучысыл цыма провокацион фарст уыдзӕни афтӕ, фӕлӕ ӕхсӕнад алыхуызон адӕмтӕй конд у. Кӕй дзы нӕ бон ӕвзӕр рахонын дӕр у, кӕнӕ цауд, цавӕрдӕр ахӕм миниуджытӕм гӕсгӕ, йӕхи миниуджытӕм гӕсгӕ, фӕлӕ о, алыхуызӕттӕ, фӕлӕ чифӕнды куы уа ӕмӕ кӕйфӕнды куы райсӕм, уый дӕр куы рацӕуы фӕндагмӕ уа, кӕдӕмфӕнды цыдӕр хъуыддаг саразынмӕ, уый дӕр йӕхи фӕдзӕхсы Уастырджийыл. Суанг фыдгӕнӕг дӕр мӕ хъуыддӕгтӕ мын рӕстмӕ фӕкӕ, зӕгъгӕ, арӕх фехъусӕн вӕййы уыцы хабар. Дӕумӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ цӕуыл дары? Стӕм ӕндӕрхуызон бафӕрсин, баххуыс ын кӕндзӕн? Бӕстӕккӕ фендзыстӕм, цавӕр дзуапп ратдзӕн уымӕн? Ницы хуызы, ницы хуызы. Уымӕн ӕмӕ Уастырджи у къӕрныхты ныхмӕ. Ныхкъуырд сын кӕны йӕ ныр раст лӕгӕн, хӕларзӕрдӕ лӕгӕн, уазӕгуарзон лӕгӕн ӕрмӕст ӕххуыс кӕны, зӕрдӕ зоны, стӕй фӕлвары. Ӕмӕ йӕ ныр аргъӕутты, таурӕгъты дӕр ма куы баззад ӕртӕ фсымӕры, сӕ иу хӕларзӕрдӕ кӕстӕр, дыууӕ хистӕры та чъынды ӕмӕ фыд-зонд. Ӕмӕ кӕстӕрӕй хынджылӕг кӕнын райдыдтой, йӕ бынтӕ йын сӕхицӕн байстой. Уый раздӕр ӕй алчидӕр зыдта уыцы таурӕгъ. Ӕмӕ мӕгуыр лӕг чи у, уый ног аз изӕр ӕнӕ зынгӕй баззад. Йӕ арт банымӕг ӕмӕ катай кӕнын райдыдта. Ӕмӕ загъта, мӕ сыхӕгтӕй уӕддӕр ракурон. Фӕлӕ сыхӕгтӕй ничи, уымӕн ӕмӕ йӕ ныр цӕхӕр раттын ног азы ӕхсӕв йӕ сӕрмӕ ничи хаста. Ӕмӕ афтӕ хъӕуыл зилы ӕмӕ йӕ къухы ницы фты. Афтӕмӕй кӕсы хъӕугӕрон цыдӕр цырагъ. О. Уыцырдӕм фӕцӕуы мӕ арт, арты алфамбылай цалдӕр лӕджы. Ӕмӕ сын салам радта, куыд ӕмбӕлы, йӕ хабӕрттӕ сын ракодта. Мӕ йын зӕгъынц, мӕнӕ ацы цӕхӕрӕй рахӕсс. Ӕмӕ йын ӕй йӕ ӕрмӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ йын ӕй судзгӕ дӕр нӕ кодта. Афтӕмӕй уыцы цӕхӕр ӕрбахаста ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ хъӕздыгӕй-хъӕздыг кӕнын райдыдта. Ӕфсымӕртӕ систы, уыдон ӕм хӕлӕг кодтой ӕмӕ сӕ устыты барвыстой, зӕгъгӕ, йӕ сусӕгдзинад базонут, уый ӕнӕмӕнг хуымӕтӕджы хъуыддаг. Ӕмӕ сын радзырдта йӕ хабар. Ӕмӕ иннӕ ног аз уыдон цӕхӕрагур хъӕуы хӕдзӕрттыл зилын райдыдтой. Ӕмӕ раст мӕнӕ сӕ кӕстӕр ӕфсымӕрыл цы хабар ӕрцыд, цы таурӕгъ, уыдон дӕр афтӕ арт федтой, ауыдтой, бацыдысты, салам радтой, сӕхицӕй мӕгуыр адӕм аразын райдыдтой. Мӕ сын загътой уыдон дӕр, мӕнӕ мӕнӕ цы цӕхӕртӕй цӕхӕрӕй райсут, ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ сымахӕн дӕр исты пайда фӕуа. Фӕлӕ сын ницы бантыст, сӕ къухтӕ сын басыгъта. Цы рбахастой, уымӕй та арт не ссыгътой, стӕй тавгӕ дӕр сӕ нӕ кодта. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ замманай ныстуаны хуызӕн сты мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уазӕджы ныхӕстӕ. Ма уӕд галуы тыххӕй ӕргӕвдын, цӕмӕй сӕ рӕдаудзинад равдисой ӕмӕ сын ххуыс кӕна? Гал ӕргӕвды гал ӕргӕвдынц сых кӕнӕ хъӕу. Хӕдзар бинонтӕ ӕргӕвдынц фыс. Ӕмӕ гал у залиаг калм. Хур чи аныхъуыры, уый. Ӕмӕ гал куы ӕргӕвдынц, уӕд хур раксы ӕддӕмӕ, раксы, ӕсуӕгъд ӕй кӕнынц уыцы уацарӕй. Залиаг калм кӕнӕ руймон, кӕнӕ кӕфхъуындар. Ӕмӕ уӕд дыккаг ӕхсӕв вӕййы Уастырджийы хсӕв. Уымӕн ӕмӕ хур раксы. Бузныг дын, нӕ зыдтам хур кӕсӕд нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Тавӕд, амонд, хъӕлдзӕгдзинад нын хӕссӕд не ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг дын. Стыр бузныг, Тамир. Бузныг уын фӕуӕд сымахӕн. Цымыдисагӕй дӕм фӕхъуыстам, фӕлӕ рӕстӕг дугъон бӕхӕй уӕлдай нӕу. Ӕмӕ та нын Уастырджи фӕдзӕхст. Мӕнӕм реклама ӕрбазгъордта, афтӕ зӕгъӕм. Бӕрӕгбон кодтой, нӕ фыдӕлтӕ ма хохы цъассы куы цардысты, уыцы заманты. Рацыд бирӕ азтӕ, ирон адӕм ӕрбынӕттон сты быдырты, фӕлӕ се гъдау рахастой семӕ ӕмӕ йӕ фӕрнӕй ӕххӕст кӕнынц. Дард ранмӕ чи афтыд, уыдон дӕр афтӕ. Мӕнӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ экрантыл уынӕм Мӕскуыйы цӕрӕг ирон адӕм бӕрӕгбоныл куыд иузӕрдион сты ӕмӕ куыд ӕмбӕлынц, уый. Алы аз дӕр ыл сӕмбӕлынц, ацы хатт ӕрӕмбырд сты сӕ хистӕр Ӕгайты Эричы хӕдзары, цӕмӕй иумӕ скувой ӕмӕ ракурой царды хӕрзтӕ. Цавӕр ныфсытӕ бӕттынц ацы бонтимӕ, цы курынц сӕ зӕдыхайӕ ӕмӕ цӕимӕ баст сты сӕ бӕллицтӕ, Байхъусӕм ма Мӕскуыйы цӕрӕг хистӕр Ӕгайты Эрикмӕ йӕхимӕ. Ирон адӕм Хуыцауӕй арфӕгонд уыд. Хуыцау ирон адӕмы сфӕлдыста хуры мӕ мӕйы хсӕн нӕ дарӕг мад зӕххыл, мӕнӕ ма йӕм бакӕсут, цӕйас у зӕххы къори. Хуры мӕ мӕйы хсӕн, ариан адӕмты хсӕнӕй худинаджы бӕсты мӕлӕт чи иса, уыцы кадджын гуыппырсар адӕмӕй равзӕрста. Ӕмӕ бафӕдзӕхста йӕ сфӕлдыст ирон адӕмы скиф-сӕрмӕт аланты фӕдонты. Йӕ рухс фӕндаджы бӕлццоны фарс сызгъӕрин Уастырджийыл. Ӕмӕ абон йӕ кувӕн бон у, Ӕздон йӕ галыргӕвдӕн уыдис. Хӕсы мӕй чи у, хӕсы мӕй ой хуины ӕгас ноябрӕй нӕ хъӕуы хонын, фӕлӕ хонын хъӕуы Уастырджийы мӕй. Уый тыххӕй ма-иу нӕ фыдӕлтӕ дзырдтой, Уастырджийы бонтӕ уыдон сты куывдтӕмӕ чындзыхсӕвгӕнӕн мӕй. Ӕмӕ йӕ бонтӕ сты, ӕмӕ ирон адӕм кӕмдӕриддӕр сты, Хуыцаумӕ Хуыцауы зӕдтӕй арфӕгонд уӕд. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст, сӕрыгас, рӕсугъд ӕмӕ амондджынӕй сӕ царды бонтӕ Хуыцауы рухс кӕнонтӕм гӕсгӕ куыд ӕрвитой, уыцы хорзӕх сӕ уӕд. Уастырджи ахӕм дзуар у, ӕргом дзуар, зӕгъгӕ, дзурӕм, фӕлӕ уый ахӕм дзуар у, ӕмӕ иу кӕны ӕгас Ирыстоны адӕмы. Ахӕм кадджын дзуар, ахӕм кадджын бон арфӕ кӕнын ӕгас Ирыстонӕн дӕр, хохӕй быдырмӕ, хуссарӕй цӕгатмӕ, дунейыл пырхӕй цӕрӕг ирон адӕм. Хуыцау Хуыцауы зӕдтӕй арфӕгонд уыд. Нӕ фыдӕлтӕ загътой, ирон йе гъдауы ирон. Нӕ ирон ӕгъдау, нӕ ирон, уый ирон нӕу. Ӕмӕ уыцы кадджын фӕдзӕхст куыд хъуыды кӕнӕм, Хуыцауы нын арфӕтӕ ракӕнӕд. Ӕгъдау адӕмӕй цӕуы, адӕмӕй ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ йӕ адӕм дӕттынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Лӕгты дзуармӕ кувӕн бонтыл зӕрдиагӕй ӕмбӕлынц алы хъӕу ӕмӕ алы сыхы дӕр. Фӕзминагӕй йӕ чи ӕрвиты бӕрӕгбон, уыдонӕй иутӕ сты Фарны хъӕуккӕгтӕ. Хъӕуӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ Фарн дзы цӕры, ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнӕг сты бынӕттон адӕм. Куыд фервитынц сӕ бӕрӕгбон, чи сӕм вӕййы уазӕг ӕмӕ цас иузӕрдион сты хъӕуы ног фӕлтӕртӕ фыдӕлты царды фӕткыл, уымӕй та нӕ зӕрды бафӕрсӕн ис аизӕр нӕ уазджыты. Йӕ рӕстӕгыл нӕм саккаг кодтой Фарныхъӕуы цӕрджытӕ Дзуццаты Владимир ӕмӕ Дзампаты Виталий. Гас нӕм цӕут ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕ хорзӕхӕй, цалынмӕ нын рӕстӕг райдыдтой цыбыр кӕнын, уӕдмӕ ма радзурут, цавӕр фӕтк ныффидар Фарныхъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ бӕрӕгбоныл сӕмбӕлат, кӕмӕй райдайдзыстӕм? Фарныхъӕумӕ нӕ дыууын дыккӕгӕм азы куы рлыгъдысты Фарныхъӕумӕ, куы сын радтой сыхы цӕрӕнбынӕттӕ, уӕд рахастой хохӕй дур кувӕндӕттӕй мӕ ӕрбынат кодтой мӕ сарӕзтой дыууӕ кувӕндоны Фарныхъӕу. Ӕмӕ абон дӕргъы, абон онг мах уым кувӕм, Уастырджи бонтӕ куы вӕййынц, уӕд зӕрдиагӕй нӕ бӕлццӕтты фӕндараст кӕнӕм уыцы кувӕндӕттӕй ӕмӕ табу Хуыцауӕн, нырма уалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕм, ӕххуыс дӕр нын кӕны Уастырджи. Нӕ бӕлццӕттӕ сӕ къонайыл сӕмбӕлынц рӕсугъдӕй, ӕнӕниз ӕнӕмастӕй. Афтӕтӕ ӕмӕ йӕ диссаг та хой у, ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм. тынг цӕуын райдыдтой, тынг кувынц зӕрдиагӕй ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон у, куыд хистӕртӕ, афтӕ ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм. Виталий Крдобон нӕ уазджытӕй иу афтӕ загъта, ацы къуыри, ацы мӕй фӕкӕнынц чындзӕхсӕвтӕ, зӕгъгӕ. Ер сымах хъӕуы уыцы фӕтк куыд ныффидар? Фылдӕр чындзӕхсӕвтӕ уым вӕййы, минӕвӕрттӕ фӕцӕуынц, чызг фӕдӕттынц. Виталий дӕр фӕрсын, ӕвӕццӕгӕн Виталий бафӕрсын. Ер ос хабӕрттӕ бӕргӕ хорз сты, рӕсугъд хабӕрттӕ сты. Хъыгагӕн фӕстагмӕ куыддӕр фӕкадавардӕр сты, фӕлӕ мӕнӕ бӕрӕгбон рӕстӕгмӕ Конечно, адӕймагӕй хъуамӕ йӕхи бафӕдзӕхса уыцы хабӕрттӕй рӕсугъд бӕрӕгбоны мидӕг, ӕгайтдӕр ма минӕвар, ӕгайтдӕр ма мӕнӕ хорз хабар, чындзӕхсӕв, куывд. Уымӕй хуыздӕр ма цы и? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ бӕрӕгбон рӕстӕг, уыдон рӕсугъд, ноджы рӕсугъддӕр сты. Фӕсивӕд сӕхӕдӕг нӕ тырнынц уыцы Хъыгагӕн, хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм хорз лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ис хъӕуы мидӕг дӕр, стӕй нӕ Ирыстоны чызджытӕ дӕр кадджын сты, ӕгъдау сӕм ис, фӕлӕ цӕмӕ фӕӕгуыдзӕг сты, ой, диссаг Дуг кӕсы. афтӕ у, ӕмӕ, дам, ныр фыццаг мын уырыссагау дзӕбӕх ныхас куы ис, карьерӕ скӕнон, уый фӕстӕ та, дам, бинонты хъуыддагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ сымах хъӕуы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыдыйыл хӕст Дыууӕ ӕнгом кой ӕнгом уыд, уыцы карьерӕ кӕй хонынц, уый ӕнцондӕр аразӕн у. Кӕрӕдзи куы дарой. Афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Фӕлӕ, Владимир, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ интернеты арӕх фенӕн вӕййы мӕнӕ хӕрзчысыл сывӕллӕттӕ куыд кувынц, уый. Ӕмӕ адӕм дыууӕ къорды адих вӕййынц. Иутӕм уый тынг хорз кӕсы, иннӕтӕм уый раджы сын у нырма, зӕгъгӕ. Фарныхъӕуы минӕвӕрттӕ та цы хъуыды кӕнынц? Фарныхъӕуы уал ӕртӕккӕ кувынц хистӕртӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ чи сты, кӕстӕртӕ, уыдон дӕр куы архайой, уӕд ӕвзӕр нӕу уый, ӕгуыдзӕг нӕу. Ӕмӕ гайддӕр ма кувынц, кувыны уый ӕгуыдзӕг никуы уыди. Сывӕллон кува, Хуыцаумӕ кӕй куывд фехъуыста, Хуыцау йӕ зонӕг. Емӕ кӕстӕрты куывд дӕр фехъусӕд, фӕлӕ уал ӕртӕккӕ фарны хъӕуы хистӕртӕ кувынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр уый раст у, хистӕртӕ хъуамӕ кувой. Ладно, дӕ ныхас ма ферох кӕн, фӕлӕ ма мӕ режиссертӕм иу хатт фӕсидын фӕнды, ӕмӕ ма нӕм иу музыкалон номыр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ӕмӕ уадз мӕн артисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайой. Тынг ӕхсызгонӕй сын бакӕсдзыстӕм дӕ хорзӕхӕй. Ныртӕккӕ кӕд дуджы кой ӕрдӕбон скодтам, уӕд цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис бӕрӕгбон аразгӕйӕ, кӕд ног дугы цӕрӕм, ног цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ цӕуы нӕ царды, уӕд ацы бӕрӕгбон дӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис ӕви фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ кӕнут абон? Мах нын цы баззади нӕ фыдӕлтӕй, уый хӕст кӕнӕм, зӕрдиагӕй кувӕм ӕмӕ курӕм, кургӕ кӕнынц, кувгӕ адӕймаг кӕны кургӕ. Ӕмӕ уал ӕртӕккӕ нӕ бӕлццӕттӕй мах ис нӕм, хъыгагӕн, зын хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ сӕ фылдӕр царды фӕндагыл хъӕддых домбайӕ лӕууынц. Ӕмӕ мах дӕр уыцы хъуыддӕгтыл цин кӕнӕм, гайддӕр ма нӕ Ирыстоны ис домбай кӕстӕртӕ, рӕсугъд кӕстӕртӕ. Нӕ фыдӕлтӕ куыддӕриддӕр кодтой, мах дӕр ӕй афтӕ кӕнӕм. Мӕ ма зӕгъын мӕ фӕнды иумӕйагӕй дӕллаг кувӕндон дӕр, уӕллаг кувӕндоны мӕ кувӕг лӕгтӕ зиу ракодтой, ме бабӕлвырд кодтой ӕмӕ тынг рӕсугъд сты кувӕндӕттӕ ӕртӕккӕ зӕрдиагӕй исты дон кӕм баназай, кӕм скувай, мысайнаг кӕм сывӕрай, ахӕм бынӕттӕ. донӕй кӕнут, бӕгӕны ӕви хъӕбӕр нозтӕй? Мӕ разӕй цыдӕр хӕрдзынӕ. Ӕртӕккӕ ахӕм ӕгъдау рацыди, ӕрмӕстдӕр бӕгӕны. Бӕгӕны, ирон бӕгӕны. Ныффидар ӕй кодтам афтӕ, мӕ бӕгӕны кувӕм. Зӕгъ-ма, Виталий, ныртӕккӕ махмӕ уыцы ныхас рацыди, мӕнӕ уымӕ хъӕбӕр нозты тыххӕй. Фӕлӕ иугӕр сымах афтӕ зӕгъут ӕмӕ не вӕрут уӕ фынгтыл, уӕд дзы ахӕм зӕгъджытӕ нӕ разыны, уый та куыд? Не гъдау. Гъер мӕнӕ ӕртӕккӕ изӕрӕй нӕ уырдыгӕй рацыдтӕн дзуары бынӕй. Табуйнаг. Махмӕ куыд у, мӕнӕ хур куы фӕаууон вӕййы, уӕд дзуары бынмӕ бацӕуӕм мӕ хом скувӕм. Мӕ чи куыд срӕвдз вӕййы, кӕмӕн куыд срӕвдз вӕййынц, ӕртӕ чъирийы, ӕртӕ фӕрскмӕ дзуары бынмӕ ӕрбацӕуынц мӕ къорд куы баиу вӕййы, уӕд скувӕм. Ныр кӕй уынӕм, уыдон чи сты? Мӕнӕ уыртӕ сӕ уынӕм. Фарны сты, о, фарны хъӕу. О, уыдон нӕхи лӕппутӕ сты, нӕхи ламардон. Ой, мӕнӕ уӕллаг кувӕндоны вдисынц уыдон ӕртӕ. Дӕ ныхӕсты нӕ скуывтам дӕ хорзӕх. Куы фӕкувут, уӕд уӕм заргӕ дӕр фӕкӕнынц. Уӕдӕ ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ис нӕм Махмӕ дӕр хъуамӕ зарой. Мӕн режиссертӕн зӕгъӕм, мӕн артист ӕрбауадзой, нӕ? Уадзмӕ цы ӕрбауадзой. Ис нӕм, ис нӕм ахӕмтӕ нӕхимӕ хъӕубидӕг. Дзӕбӕх зонынц зарын ирон зарджытӕ. Мӕ тӕккӕ мӕнӕ Валодяйы куыд загъта, афтӕмӕй бӕгӕны скувӕм, бӕгӕны. Ӕрмӕстдӕр хӕссӕм уырдӕм ӕртӕ чъири, ӕртӕ фӕрскы бӕгӕны. Ер мӕнӕ фӕстаг ӕзты афтӕ хой ныффидар и. Уымӕ гӕсгӕ хой дӕр раст у. Дзуарвӕмӕ кувынмӕ цӕуыс, мӕ бӕгӕны скуывтай. Афтӕ. Владимир, дӕ чысыл раздӕр куы раздӕхӕм нӕ ныхасмӕ, уӕд афтӕ загътай, сывӕллӕтты дӕр ӕфтауӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ уыцы хъуыддаг бӕлвырддӕр ма нӕ радзур, куыд вӕййы, мӕнӕ дӕ куы фарстон, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕ кӕм кувгӕ фӕкӕнынц, кӕм афтӕ дарддӕр, мӕ дӕ куы фарстон уыцы хъуыддӕгтӕй, уӕд сдзырдтай уыцы ныхас. Кувгӕ, фӕлӕ фидауы, цыфӕнды куывд дӕр фидауы уӕ ме хцауӕй. Уомӕн Хуцау зӕгъы. Ӕма ёс кӕстӕртӕ хеуыл ахур кӕнынц ӕма уоми ӕхцау кӕнынц, стӕй хъусынц, ӕгъдаумӕ кӕсынц ӕма, ӕвӕццӕгӕн, ӕма хистӕртӕ ӕнусмӕ нӕ цӕрдзысты, фӕлӕ уоцы дӕнцӕгтӕ уынынц ӕма сӕ уыдон дӕр Хуцауы фӕндӕй хуыздӕр хъуамӕ кӕной. Айразмӕ иу къорды ныхас кодтам ӕмӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ӕмӕ дзы ӕрыгон къорд у, ӕрыгӕттӕ дзы ис, уыдонӕй гыццыл хистӕр чи у, уый афтӕ радзырдта. Къуырисӕры, дам, кодтой хӕдзары, ӕрдӕбонӕй Зелим дӕр загъта, хӕдзары фӕкувынц, дарддӕр та сыхӕй сыхмӕ фӕцӕуынц, стӕй ӕрбамбырд вӕййынц, иу хӕдзары аргӕвдынц, хӕринаг дзы скӕнынц, мӕ, дам, сывӕллӕттӕ нӕ дӕттынц, фӕлӕ хистӕртӕй райдай бадт. Уыдон сымахмӕ дӕр афтӕ Махмӕ дӕр афтӕ у. Махмӕ Ермана, куыд загътай, ӕппӕт фыццаг къуырисӕры махмӕ кувынц хӕдзары, фӕлӕ махмӕ цӕуынц куывддонмӕ. Кувӕндон дзы ис ӕмӕ уырдӕм цӕуынц фыдӕлты кувӕндон, ӕмӕ йом скувынц се ртӕ чъиримӕ, нӕ Виталий куыд загъта, стӕй уӕд хӕдзармӕ, мӕ хӕдзар дӕр вӕййы ӕртӕ фӕрсчы, ӕртӕ чъири, бӕгӕны, мӕ уӕд хӕдзары бакувынц. Стӕй уӕд дыццӕгӕй фӕстӕмӕ уӕд кӕнынц хонгӕ, хонгӕ. Хӕдзарӕй хӕдзармӕ чи куыд рӕвдз кӕны, афтӕ къуыри мидӕг уӕд ӕмӕ табу Хуыцауӕн ӕртӕккӕ уал хосы рӕсугъддзинад сӕфт нӕу. Виталий, зӕгъ-ма, афтӕ фӕзӕгъынц, хъӕуӕй хъӕумӕ дӕр, дам, хицӕн ӕгъдау ис, зӕгъгӕ, кӕмтты кой нал кӕнӕм, уым тынг бирӕ алыхуызон цавӕрдӕр хабӕрттӕ фенӕн вӕййы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ды ӕндӕр искуыдӕм куы бафтыс, уӕд дзы дӕ цӕст ницӕуыл ӕрхӕцы, мӕнӕ ай махмӕ дӕр куы ныффидар уаид, зӕгъгӕ, кӕнӕ та ай цыма уӕлдай цыдӕр у. Раст зӕгъыс уыцы хабӕрттӕй. Хъӕуӕй-хъӕумӕ дӕр дзы ивдзинӕдтӕ ис. Мӕнӕ иу йедыл сӕ нӕ сӕвӕрдзынӕ иууылдӕр. Иу ӕгъдауы фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ дзы ис ивдзинӕдтӕ. Мӕ, мӕнӕ куыд загътат, афтӕмӕй кӕмдӕр ма ис ахӕм, значит, ӕгъдау, кӕцы можно райсын. Уый хорз у. Хорздзинад райсын хорз у. Мӕ уыцы ӕгъдаудзинад куы нӕ бафиппайа адӕймаг, Гермӕнӕ махмӕ афтӕ кӕнынц, ам та гыццыл ӕндӕрхуызон. Уый цӕстӕй сразу уынаг у цӕст. Мӕ рахаты. Ма цы кӕнынц сымахмӕ, ӕндӕр хъӕуты цы нӕ кӕнынц? Ис ахӕм фӕтк? Бирӕ. Фарны хъӕуӕн сӕхи ӕгъдау чи у, уый. Гермӕнӕ Ну, тох кӕнынц не стыр ныхасы адӕм дӕр ӕмӕ тох кӕнынц иугъдау скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ рауайдзӕни, махмӕ афтӕ кӕсы. Алы хъӕу дӕр. Хуымӕллӕджы бадтысты ӕмӕ уым кувынц хуылфыдзаумӕттӕй. Игорь, Фарнхъӕу кувынц базыгӕй. Лабӕй уыдтӕн, бахаудтӕн ран, ӕмӕ Лабӕй та сидынц, дыккаг сидт кӕнынц бынаты тыххӕй. Бирӕ ивддзинӕдтӕ дзы ис. Ӕмӕ бахатыр кӕнут, хистӕрӕн бадтӕн Лабӕй, ӕмӕ куыд зоны, афтӕ мӕ Уастырджиджы куы загътон, ӕмӕ мӕм ӕрбауадысты, дам, бахатыр кӕн, махмӕ дыккаг сидт кӕнынц бынаты тыххӕй. Уый ӕмбӕрстгонд у, мӕн ис хицӕн таурӕгъ дӕр ӕй не схондзынӕ, ома, дам, куы бынат куы взӕрстой, уӕд... Зонӕм ӕй, зонӕм, фӕлӕ... Тынг кадджын. О, тынг кадджын. Лада, режиссертӕ та загъд кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Куы нӕ фӕдӕмиккой абон. Ӕртӕккӕ нӕ ардыгӕйттӕ мӕ цӕуын хъӕуы. Ахӕм бон нӕ ахӕм бон ӕрмӕстдӕр арфӕтӕ дӕн. Ӕмӕ ма кӕд гӕнӕн и, уӕд хӕрзцыбырӕй уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы Ирыстонӕн зӕгъын, еуӕй-иу уӕ хорзӕхӕй. Ус куыд хистӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъын, нӕ гыццыл Ирыстон домбай уыд, бирӕ фӕсивӕд аивылди дӕлӕ, чи нӕ хъӕуы, ахӕм хӕстмӕ дыууӕ иухуызон адӕм кӕрӕдзийы цӕгъдынц, мӕ уыцы ран нӕ фӕсивӕдӕй дӕр бирӕтӕ сӕфынц, мӕ Уастырджи уазӕгонд сӕ къонаты рӕсугъдӕй сымбӕлӕнт, дуне басабыр уӕд, нӕ гыццыл Ирыстон та домбай-домбайдӕр кӕнӕд. Стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Виталикы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, исты зӕгъын фӕнды цыбырӕй. Мӕнӕ нӕ Ирыстоны мидӕг иудзинад куыд уа, иудзинад, нӕ уый мӕ бӕргӕ фӕнды. Мӕн дӕр стӕй, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй дӕр фӕнды нӕ Ирыстоны мидӕг иудзинад. Ӕмӕ хомӕ куыд ӕрцӕуӕм, Иры Джоргуыбан уыцы арфӕ ракӕнӕд. Стыр бузныг. Бузныг уын, уӕ бӕрӕгбон цы дзӕбӕх ныхӕстӕ фӕдзурат, уыдон кӕдӕм сын ӕмбӕлы, уырдӕм дзӕбӕхӕй фехъуысӕнт ӕмӕ цы загътат, уый та Ирыстоныл ӕрцӕуӕд, нӕ мах дӕр куыд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ изӕры фембӕлд. Бӕрӕгбоны къӕсӕрыл айсут арфӕтӕ национ телекомпани Осетия Ирыстоны кусджыты номӕй дӕр. Алы аз дӕр уыл бӕркадджын ӕмӕ ӕнӕнизӕй цӕуӕд. Уӕ бӕллиццагдӕр фӕндтӕн уын уӕларвон зӕдтӕ ӕххуысгӕнӕг уӕнт. Уӕ кӕстӕртӕ уӕхи фӕндиаг хъомыл кӕнӕнт ӕмӕ уӕм сӕ кадджын хабӕрттӕ хъуысӕнт. Не ппӕт дӕр кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыдон дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлӕнт. Фӕндӕгтыл чи цӕуы, уыдон та фыдбылызӕй хызт уӕнт. Хӕрзизӕр ӕмӕ ма уӕ иу хатт бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Кӕрон та нӕ программӕйӕн скӕндзыстӕм нӕ фӕзминаг артистты зарӕгӕй. Уӕ хорзӕхӕй, сценӕйыл фольклорон къорд Уацамонгӕ. Табуафси, фӕсивӕд! Ой, нӕ хестӕрти цӕрӕн бон, Уӕхӕй берӕ уӕскерӕги. Ой, дӕ хуарзӕнхӕ, Ой, табу дин ӕрбауа, табу, сыгъзӕрийнӕ уаскерги. Ой, фидбилиз бау тухгӕнӕг, Уӕхӕй Хуцау ма нин бакова. Ой, дӕ хуарзӕнхӕ, ой, табу дин ӕрбауа, табу, нӕ фидтӕлти Уаскерги. Ой, нӕ ирӕзгӕ фӕлтӕрӕн, Уӕй, рӕствӕндӕгтӕ ракорӕ. Ой, дӕумӕ ковӕн, Ой, табу дин ӕрбауа, табу.